bagataka rende bakore ki abantu bamoite abantu bomochinga rende Baito bano mamuni. ng'ana ero omoita akabwatu akairu tata akairu mochari mama akairu itumbe Polisi. Aba umabere ne serikali yerete. serikali yerete ande serikali nero yerete mung'ina mama Kwa sababu ekero ogoteba ng'a bana abumba iboiri abo igo nobwate obomanyigete na ekero ogoteba bana abumba iboiri abo igo niganirie ogoteba ase baiboretwe igo bono eywo njabwate enguru chinde chionsi Asekut. ase ekoti njabwate enguru chinde chionsi kwama na omonto nkogora are abana abwo naki okobateba eywo njabwate enguru chinde chionsi Konya maumi nere bwakana ebichoma. mama nakanete chiombe kare mama nakanete chiombe riri twamoretire tutaraikanga bagacha koruta egari yamo imogetie amagena bakoruta egari eywo amagena egabidi tukamoimoki naende tukamoirani gochia ichuni nabo bono akare ichuni Nando meta matanga karo motigeire echallenge na bere ngongu sana na bono motuga yanya matanga tutigeire anyway tugaramike kere gento totebe kiaro ne mise yo na bateba bateba torikire elfu ine 500 echo moroche no tore isiko gaiga etosinye gaito kuri ikuru igo na bere challenge abaro bata terenga echina chitakeire mise mai gocha mise yaro na bato tetana intueche oboremo bore bwese okoro namba tera abagwa muri bari 10 batano bakure batano batigerete na kirasa aba muri abaikumi omonto nabwate kwae bono bori mobatete kwa no boito bagakani bagate bori mobumburi bwaino bori mobori bwe serikali asa bono gese ngencho na abanyene bori mebakwete bakarito ko bo succession yakoru kero monte ego enamba ya ena liora tebo buno bwako dio kali wali moni mo ibwana ine bakakani bono bale babwate mechando emenge bachandegete batabwatio bakonyi batarire baomoyo bale nyagitari barwarete mono nonye nabairi tibanya guchiko barora batarire baomoyo bale nemechando naende menge nonye nendagera tibabwatie bakuria batarire baekene Songo vibes ngo kwariania onyara ko bagosanga amona intwe ko rugaiga sense moya itumbe ime ya kiong'ong'i nigo twikire asenke ya mogaiga banyarite ko baba gusiririwa no mugako mwabo uyo nyare ko bakare ase enkindu ase ka kimeti nyero chiebere bono mwako iga nigo anyarite ko bagagusirio buma bwa ya senchira yo butukanu naende amatanga ya nyare ko bakabwate omutu obotutukanu obonge obuguna tuguchigusanga amone amate ya gaiga senga yabo banyare ko babagotwerera nene ng'ani ngikiagerire omugaka nyare ko bakare asenkendu asege kabono na ng'anko ganiki baraganie munyare ko ba mukubasira sanga na inche kolbono oika omwerio kongoro kunga Petra Mukeira shabu no mwana nitike kwa ni no to abantu tomoe basindende piaji ko ya bona ntera marabaira ni reme usna bayangana imbra ya aya abyangana igana kiri yone marabaira ndi make kwenye tera agende ya lengi chibuti bire nabaya nabiri kunengani ama baswa ni make ba na baiga no mu na me tikonya igual no mama karari rega ne ya ne chikon ne chikon okay na baiga rega rega no bono ne mbende
karari iga. Ndio tandale. Baka subwana ni mongina sana sana. Yaani nomogaka sana sana. Nawe timweka n'omuntu w'egisegi sana. Omuntu w'egisegi koruna tarabake. Yaani iwe mumonare. Bano. Nanji tebura bura. Era tubarite ekende yonsi bono. Ekobetereri. Ekabetereri omongina onde. Gano bono. Bueno, tata no akararire ma. Mwaru sigeta. Tande twarusie tiegere. Aumwe. Rochi bono buna rinde. Akorete kwire ndari ngo muruiro mete no kugenda ici ko ukore acha yaya. Tari kwa ndofyo. Bano. Una nyumba wiketi oke. Ona kagera rinde gakoreki. Ekomo. No mwako ya mietega. No mietega. No mietega. Mietega bono. Kone tukumetinga. Mo wechigane chikagwa. Sister yane yatora. Asa menyete taoni atakira kane nyomba. Kurwa matanga akabete tana mwaka nemetienye yonsi. Ona torubukaguo wagenda andaoni. Usena ndaka nino nonyene ya mugwanzara ikurirwe nyumba. Kwa ndali zukuru bono chiskuru chegui. Awasome kwerende taoni eyo kwerende college. Medical engineering bono kitu kama hiyo bono skuru toro chingwe chigochi noni ntuona wana bana kutwanga igete tukumitinga mangana kyaya twachandikire sana twarerire mpaka yani ikire bono nga twachakire kunara imechando mete mechando ndire wigara akanyora mpaka kwana re mechando uriga bono twari gusabaga kiyare bonje nekea itekorera kini yanje kegaki Mancho muriya bono kwanyare ko bago yego kuruga iga ase enka yabo Kennedy iga nabo kunyara ko bago usanga amona barabo inamba yabo yo kunyara nyare ko bakera gusora nyare ko bago kubasira nera se screen yabo gabo ibana boko ira ndi pakari yabo yabe Kare kwerende bakabete echumaga ibabete echumaga bakanyora ngekwerende nengo edirishe nengo bagaja bakabendoliye genteke ochigoro iga akebendoli ochigoro ibakebendoli ochigoro iga bakanyora ekeburi karone kenene mbaka nara ku okara kwere kubuna bono gano basokere kyamabati no basokere kyamabati akanya bugisha na twatwereke iyo ya yoko ramba kuya igabo no batabo bagasoye chuma aga bagapendoli gasoka nechapi bagaswera aga no basokere mabati aya basokere mabati iga ebaswete bagaswaime bakaigora ime bono twende mboro kiasi basokere mabati bono ali no baso erete gocha bakaigora umurango oyo iga niba igora umurango oyo iga ekwirende no yarenge igora mabati no yarenge igoroga ya mabati yarenge igoroga bagaswa guchia baswa guchia bagasokya mabati kurugura bakanaira guchia
amabati bona agatumira akomaraga bakaira amabati arenge igorabo bakaire ufa yarengari n'ebintu binde bakebituma no basokereta bakaonchoka ariko rusiko Bakamanya kugenda. bakamenya kugenda bono njigingo cheke mambinga nyora ikaba bwike nabo giyokiriga alafu murangu uyo ule wasi murangu ina nyora tako ule wasi Manche muri bya Busongo Vibes nigo twikire nkaya moga igaime ya Itumbe ase kinyoro gya Kiong'ong'i aiga buna nkaranste iga nigo embera erase yanyare ko bagego eremire lakini mubere turanyara ko bakogotindeku ase ngencho yes saba bwe ya mogo seyende onde gaiga amone amateye familia yiga abanyare ko babagusanga mo naintwe ya masa ya monga ningi kiireire omugaka bwenge yiga ataranyara ko bagakwenigwa ase gakiro chibere bono kurwanyara ko bagakorara nyorangana boto bwati ase mitandao yetu ya Facebook buna Busongo Vibes ase mitandao YouTube atonyora buna Busongo Vibes sanga na intu kurbono kuika omwerio karibu sana ndugu pole sana so kumusirita tolino Asante sana. bona bote yabarigereria na kyokorokwa na iganga itore Okay. Iga turensense mekuruku Itumbe ekenyoro kuruku Kiong'ong'i kechichi Bosanza Bosanza asa marita Kennedy Muturi Nyangaresi ainara marita ane kamiri oyo osirete nere tata incho momoro manene bwengeye nigo tore abana sita abaisike babere abamura bane bono tata niga asirete kitariki 24 omotienyi osita mwaka oyo kurwerio mpaka bono meroberi yana kubangwa abune etakire kubangu nekenyoro eshida omwaka oyo tata nonya orwarete ogosira kwaye ngwarenge neshi tari ng'a garwarete ekagera agasira iga atogete nyomba kare borere gaitire togakora postmortem egateba ng'a internal bleeding yagerete nero yasababishete agasira bono ogosira kwaye mpaka bono tiana komanyu buya oyo musababishirete ogoku kwaye ng'a ning'o narwarete korumaye iga narwarete mochando kiagwate borere tu kawaida tu yani omaete bono konyora abeire echera ase emiaka emenge echera naraberete echera ase amagoso rende akorete gose atakorete ayio ntanyare komanya konyora abeire ang'e emiaka 10 iga naende nomoburaburu sana orenge omonto bwa egisegi rende ng'iki kiagerete anene akabwate bagoteba ng'a tinarenga lakini abagoteba rende ng'a iga atagete kobwata omwana omwana bwa ekenyoro eki naki naigwete rende bono ekagera akabera ama bwa emiaka ang'e 10 iga banyorete maybe evidence tingomanya ng'aki kiagambetwe aro ase eng'encho tingonyara komanya ng'a kiagambetwe lakini eserikali nabo rende yamobekerete emiaka eywo tanyekorete yonsi mong'ina mama nachiete agakora ekwerende ekero afya yaye yarenge embe kare echera tarenge iga Bosongo kwanza agairire gose ngochibogera iga aria mama akarenchi rende acha ang'e iga ase abanto bakoenda bamorora Bosongo iga bono rende gaikera afya yaye ekaba embe emari mong'ina mama nabo achiete agaaka chibesa rende chiarwete eng'aiga ase eng'encho emiaka yateire emeke igo agakora ki akabwata okuguo bono buna rende achete oburaburu bono oburaburu barabwo nababwate korwa buna intwe twakina iga bono agacha keracha eanti yaito nere yasirete ensemo iga
bono rituko eri rende bono riogochi gosirera timaeti story yonsi bibuya lakini bono rende Nokwarenge. inche narenge ororo amatanga nachete yanti yane lakini rende chindugu chiane nchire bamenyete nkaga na amatanga nachete ntaraika iga iga kinde bosongo nanyorete korase nanyorete rende ase eng'encho ya echigari na efare nero bono ngakirwa esimi ngatebiwa ng'a yaya naende amatanga ande abeire kobori ng'ani ng'osira Kore iga bado. kinde bosongo gocha rituko erio kobori ng'osira ng'a yaya tata osirire ndugu yane enge yang'akerete esimi igo gingoika iga iga nganyora ng'a amatanga abeire ensemo iga naro ntobwate amatanga aire rende nagotebirie bono gingoika iga nganyora ng'oirire omocheri Mwakomenya bono. oirire omocheri aya bono ase eng'encho eywo atogete borere gaitire banto bono omaete emechie ogotaigwana buya igo rende bagateba ng'a oria orenge iga iga mama nere orenge compound ya nonya amatanga kare ensemo rende lakini nere orenge rituko eri iga iga rende mwaka tata nanchete korararara mara mbarare mara wapi naende nyori na omonto bwa efurugu bono bagataka rende bakore ki abanto bamoite abanto ba omochinga rende Baite bono mama ominyo. ng'a nere omoita akabwatu akairu tata akairu mocheri mama akairu itumbe Polisi. Aba omobere na serikali yairete. eserikari erete naende eserikari nero erete mong'ina mama basi kera baika abo rende mambia bwakire bono twacha gofuatiria rende naki bono naikire bono omochinga kera na enchera narenge gocha kera naika rende nganyora oywo oirire omocheri na mama nere oirire rende polisi abo tokafuatiria mambia rende bono eyanti yane rituko eri riare gochi korenterwa bono rende toroche amatanga abere abeire ase omochie oyomo togafuatiria rende goika nkanyora mama ere noo are iga abwo komoboria ogontebia ng'a yaya timaeti kende inche chishughuli chiane narenge gochia mogondo maate naende oyo tata omeremo omaete na omonto oachete efurugu naende iga akorararara inche buna nachete ngakora ki naigwete bobe buna arorete gose na eching'eni achete koa ere agacha agasoa nyomba nere akarara bono ase eng'encho konya ensa chiachire bono ere akaira labda agaraire bari korara amo bari korara amo yaya ase eng'encho torochi omwaka na omonto bwa efurugu mong'ina mama ere amenyete chikoni na oyo amenyete enyomba eye enene bono mbari korara amo bono ere nabo amaete ng'a agaraire gose iga are amatanga bono korwa abwo omoisia oyo ominto omoke endugu yane enge agachicha rende okoboria mama ng'a tata ng'ai are komotebia oranyore ng'a noo araire iga abwo nyomba basi agochi kogenda bono na omonto bwa efurugu akaenda akoiya amarabwani korwa chikoni Momoro ominyo. akabeka emesa akamorangeria tachieti goitaba korora tiga nkoarore gose na erumu yaye ime are akanyora agakwete noo are borere akwete ebikuro nario bono bichagete kero biachaka rende banto bakominyoka kero baminyoka bono rende efurugu egachaka koba nari bono tata airire mochari abasigari bagacha rende omogambi akaminyoka gocha bakabwata mama akagenda ime bono rende bono korwa iga abwo togachaka gofuatiria mama akaigorirwa mambia yaye abwatete muna marogoba akarara ororo mambia akaigorirwa ase eng'encho monto ayochiete gokiremu na bosa itimbo oyo bwarenge ororo agasoka with free bond bono agatebiwa aya ogocha kwana koripoti togenderete gochungusa akaigorirwa igo mpaka gwareo bono bakoenda na koripoti tu banto rende bagatebiwa ng'a kenyoko omaete buna omwaka oyo akwete nchurike estatement bono abanto mbachete bakareka statement lakini bomaene mburarorekana naki omonto ogoteba ng'a yaya omonto omoitete na oyo mpaka gwareo Tanya kumanyika. abo ere egitende goiri igo ng'a omonto taiyo omanyete buna omwaka oyo akorete ki
atakwete na postmortem mwega abasikari bakorete yatebete ng'a okorora ng'a gagwerete egento ekerito gose agaku na egento lakini bono se mborera arenge omanyete omonyagitari arete agoteba ng'a gagete ase eng'encho tarochi iga agoteba ekos it's either akagwa lakini bono inu mborere omonyagitari are agoteba gose agakwa lakini mborera arenge rende bono mpaka gware oyo yana komanyekana ng'aki oyo omwagete ning'o gose kegere toroche mborera arenge kegere takogorere obvious oyi goika akorete ki goika ageto yana komanyekana mpaka bono bono ase obweng'e togaikera rende amatanga akaera ensemo iga iga moino nsa tokaganya rende abanto rende bache batobangesia omoyo bwa tata amatanga agenderere onye na okobwati rende buna tata akwete amanye gokora ki amanye koenderera kobwatiwa monto achieti achiche kera amatanga aera rituko riare kobwati ria kabere bakaimoka na amato bonsi Yari bono after mama mina aigorire mama ali ndimarari to mambia yake igorero yani bono kera aigorire tu bono igorero tu lakini bono na basere batebanga seng'encho rende amang'ana nkaga kegera nto igwana ine buya ngimoko buna mang'ana na mange ugo yegenga gusa mang'ana yegenga yegenga mono yegenga ekigenga moete mang'ana nara gogocha konyora ng'a moeteine gose na omonto noe mbosa igo egento egesinini yaani totebia na orobe boro ebinto buna ebio igo bono bado na ekigenga na ekeginga bono amataya bare koimoki na yake bono amata baimogeti ase eng'encho baroche omong'ina onde oigorerwa bakobori ng'a igo rakoigorerwa bagakora amaandamano mpaka itumbe inge omong'ina oyo akoigorerwa nere omoitete bagatebiwa onye kopaete ng'a buna nere omoitete inche orike statement mbarigeti statement ase eng'encho mbamanyeti monto taiyo omanyete bono korwa eri monto taiyo ochete matanga nonye nabo togoshinda intwe tweka bwaira bwakia bono ase eng'encho bono buna inche omanyete na ekebarua inde giokwerigeria kegapata potea okay bono na inche nimbwate efamiri aria iga ntegemeete togachaka kobanga amatanga rende egere tokore ki mugakenda nigwa rende onye na ekina kegenderere kina ngeri kokotegera abanto bagenda ebinto biabo kiagera aba barobwo bagenderete mogondo bare bagesire baremire kosimeka bare intwe noo tore iga tokirete bang'aki bono togokora bono tokaenda togatebi DCI ng'aki togokora orochi nabo baruseti nabo babwate ekina eki kio ekine ng'aki togokora bagatotebi ontwe omaete bono omobere na oyo oito igo ore ase amaboko bwa eserikari mpaka rituko postmortem egokorwa tomanye kobatigera omobere oine motindeke ekina ekero kina bagekogenderera nkebwati shida kera abasaiti baratoke kenderera lakini korarichia cia postmortem onyora abarobwo bakirete buna riria bakorete bo maandamano bagatebwa chimorete statement mbachiete korika statement DCI agatotega chimoriki chibesa cia postmortem togachaka korigi tokabeka rituko katwabeka rituko onyore matuko taragenda mange bono korwa omwaka rende aserire bakaigwa ng'a postmortem gokora tore aba bono bekenyoro kenyoro nkeiyororo chiango chene omochi bono bono DCI bakabateinga bagatetebi waria onye mbari nacha orinde ate omino chibesa chinyarete bana mocheri igoro aya gachingo mokore postmortem amachibu atoke mwene mobange emeroberi igo abasikari babateti mokonyara koeni mobere motarakora postmortem igo orenge ase amaboko ya eserikari mpaka ore gokora postmortem bamanye ng'aki internal bleeding yamoitete kiagera nabo batotebete nabo mokonyarikana mokagete ng'a ni internal iga abwo ase mwaroche agetu konyumba na ensumu etu nabwate ara nabwate ara momotu iga maega korwa maega
agatetebi ng'a goika akorora postmortem na morakage ng'a nara omoimo oroche kumbe na esumu akorete ki anywete inwe oroche ng'a na emaki echio goika arakorwa postmortem gakorwa postmortem twatigire omobere moende motindeke. nyomba ekero batang'anete gocha konyora omobere tata omino nkororekana yarenge buna esini eywo ng'a maybe noiteretwe. Yaya arenge buna omonto orentire kiare nonye manyinga taitegete ense nabwate asa arama nero lakini bono toroche ase eng'encho araire arama okogoro nase naraakire okogoro kore gochinsa iga manyinga taitegete nonye gochinsa abwo okorora ng'a obviously na omonto okorora gose iga arentetwe ase eng'encho kang'u na amanyinga buna aagete okogoro na egento ekio ekanga amanyinga naitegete iga abwo nyomba manyinga taitegete ororo ase amanyinga arenge mborere ase omotu buna abegete omotu gochinsa iga abo no amanyinga okarenge lakini okogoro buna aagetu manyinga taitegete naende bono iga abisirie oborangeti kwarorire lakini manyinga tarenge omotu okarenge na okogoro iko kwarenge gochinse gochiamara bainse lakini manyinga tarenge oo eye bono ekorokia ng'a nonye eng'encho enyomba yarenge omanyete ase enyomba furugwere nabo okorora nonye na egetanda ebinto nabo okorora nabo yarenge igo bono ekorokia okorora ng'a iga arentetwe so bono after this yae baba go ahead mokore postmortem what happened? Tukachaka korigia chibesa tukabeka rituko abaga iga omochi bakaigwa rituko twabekire bakaimoka gochia itumbe ekero baimoka gochia itumbe bakaboria ng'aki togoita omogaka naende tochia gokora ki naende tochia omotinde tochia gokora postmortem intwe twamoitire naende tochia gokora postmortem disi akabatebi ng'aki inwe korwa asirete nki mwabangire kiara postmortem lazima akorerwa etari monto orwarete nonye na abarwarete ngokorerwa bare disi akabatebi ng'aki inchwe amo rituko riria togachama chinse chiechio kiagera barenge abanga ng'a abanto 50 iga abangaga tokagenda naintwe rende tochamo torora chibesa chia postmortem buna chigokora ki chikorigiwa inwe chibesa eria mobwate tokabati na eribusita abaro bakaboria chibesa eria mobwate naende tobwati bono torachia korigia nchera tokorwa buna efamily togenda tobate ebarwa genda rinde mokore bo togasoka isiko twateba totomerane mambia bono iga kwanza tobangane mambia ng'aki togokora chibesa chigotoka twende postmortem arakororwa kwanza postmortem bagacha bateba bono totomerane iga mambia isiko iga tomerane isiko amambia tokore ki tobange chibesa chia postmortem buna chigotoka arakororwa postmortem bora mobwate eribusita togati ntobwate eribusita basi baraba batenenerete agara amatanga abeire ase enkaga baro bari batenenerete ase enyomba yaito naro ororo otenenerete chibesa nchiro tokorwa 250 chiekwerende chie family yaito kando na chie ekenyoro bagateba ng'a mama takarure nakarure lakini omoeri narosirete enkaga iga tarwete chionsi 250 arwete 150 bagateba bono tokorwa 150 ntorikorwa 250 bagateba isawa tokomenta na echiga chaisanire mambi bagacha kero bacha bagateba ng'a mbari korwa besa echio mbabwati mpaka naende baracha bakore ki baende korigia tokabatebia intwe bono tobwate eribusita bagateba bono tiga torore nonye na egento togokora ki gekoniwa kwanza nonye na omogondo okondiswa alafu chibesa chiaito tokichia postmortem kwanza togatirimboka gochia mogondo maate eywo bono more na barabwo bwensi tori na barabwo twatirimboka na barabwo gochia mogondo maate iga omokondisia naro iga ng'ai omokondisia atai batebi niga akonya intwe tokorema bono niga omokondisia ataiyo basi ase aya chibesa erenge araisane tiga tokorekwa rende tiga tokondisia nonye na emiaka 2 kwanza tomenteranie eribusita echio chikore ki chisane twende postmortem so mukagenda mogondo nande tokagenda mogondo
korigia omonto onyore ntobwate ribusita intwe chiaito Ebo. lakini barao batebire mbabwati besa onye ripare korwana ebibiti batebire bono mbabwati bono egento barigerete na omogondo oitokondi isugu tukabatetia shida teiyo tukatiri mbwati nitochikokondi tochigorigia barore kwanza ng'a Ng'ayara one. ng'aya okondi kokondisia Okay. okondi ko baadaye okondisia niga chibesa ching'ai mbono tobwate ribusita iga bono gatokondisia nonye emiaka 2 karibu 7 chikomentu chiri gose nonye emiaka 3 21 chikomentu na chiri ribusita chiabere kitu 26 hapo chiaisanire tantokorera postmortem amatanga ako bangu ekenyorore nabo gigochamo tumanye ng'aki togokora ki chibesa chinde chigotoka chiokobanga emeroberio amatanga aya omonto akarigwa akabora pi Goko kondis. okonis akabora pi tokairana gocha isiko iga kero omonto bono agenderete kogokora ki gwakachisabu ng'aki omonto agotoka bwokokondisa omogo tonyora tokondisa omogondo tomentere na stage tobwate tokorere postmortem kero omonto agaika akagenda mwae bono bagaika bakaumera meyanka enene lakini taiyo rende neyandia rororo twachete komanya baadaye nabo bagete bakaumera na marogoba pi bono estory okoni omogondo no erwerete iga abwo onyore igoro na chibesa tware korigia chiogokora ekwerende ichio Postmortem. chia postmortem rituko eri rikaera igo Mwana bono wa ntonyoreti besa na monto tatogetiwa omogondo kero omonto akagenda bono rende naende taumerane mambi tochikomenya ng'aki yaye nkwanyorete omonto bwakondisa bono eki na ekerengerero kiarenge lakini onyore ntobwate ribusita bono mambi bagatorangeria gochipara batorangeria gochipara nde ebirogo bigasokiwa saransa iga togaisaransa basi bono intwe twachiete komanya ng'aki borobwo ebarigetie omonto okogora omogondo bagambete rigori bagambete ase akobera babwate mpaka ebuti mobuko twamaete Babwate ebuti mufu. Eh. Bari tayari. intwe twamaete chibesa tware korigia na echia postmortem kiara abwo nabo twatigerete igoro ase rinde engaki eywo bono saransa iga twaisaransa tebirogo bigacha twaisaransa twaisaransa basi chibesa mbore chiaborete chiogokondisa omogondo monto aborete mbore mwatete na ribusita mobwate ebesa mobwate chiagokondera omogondo bono egento kianya gosira naki gekomokonya kwanza ere nkiarire eki naki gekoniwa kemoshugurikere tocha gokumia naki amang'ana arenge rende ya ogokondisa naende na okoni kwarenge twagambete amang'ana ya okoni kiaria nonye tata buna asirire iga amang'ana ya okoni onye ndibare koni kange baonete na omong'ina onde kare onyore iga bono mbarao bachachete batochacherete sana mogotosumbua nini amang'ana amange egetabu giachirete geka aya bari bachaka gosaini tokabate bono tokababuna abanto twatantana ase eng'encho eki na egento bono onyore iga aye bachachete sana aya kero omonto agokwana ayaye bono endugu yane oyo okombwati akandangeria akambora chibesa erio nkobwate amate chibesa chionsi pimbwate mpaka efe iga egocha kong'irani gari na amatanga aya nachete enchaya iga bono atata inche namanyete ng'a nakorete ki nacha koba iga atonyorete kinde enchera gocha eribusa bambwate basi agantebia ng'a naakeire ekasini yane tiga torangotorera gose natokonya ake igo tokaeresa ekasini yaito agoteba ng'a gaki mobasa koni borimo tiga mpaka besere 15,000 mbatumere momentere nichi mobwate moende postmortem mooni borimo basi bono abo onyore nsa aye bachachete sana ngacha nkabatigia chibesa chiatokire chia postmortem totiga amang'ana ya okoni omogondo kere kwanza intwe twabwate story ya okoni omogondo abana mogotosumbua kwanza muri baga amang'ana amange bono tokabateria kobari omoito bachakire gosaini bono echiguri omoito onyore intwe torabake tore bane barie bare abange bono gati iga ase abanto bane na abanto bigitie omoete
abo naye no understand Tokonyara situation kumake decision. kuri basainiri saini iga tukarora abantu aba iga ugoitu nande batebe mambu ya siahoita nande azitayora chiko kosara muntu kabete lito basaini katwasaini bande ntwabwate bande buna njaro tini gutana kibanda kiane aya bono tukabete lito basaini twasaini onyori jiba santu bwate bono cha postmortem lakini mbatete kugitegerera muntu oliwo mugondo ikire gabu basi kareka gabu chibese chitumire tutamaite nga chatumiru Ngotumire tubona chibese. yango oyo mwabatata bwenyombenge umanine nakwete oyo kabire bono nero utumire tu Chibese ringa tumire. atumire tu kwa misini bono bono matete gototegerera onyori twasainiri tugake esimi kitaike echi echo tugakera omogambi tugakera DCI tukabatei twabiteririwo gusaini omogondo ntu twatagete magana akoni mogondo Chibese konyatwanya. chibesa ntukonya twanyorire chia postmortem ande mogondo ntu torito mogondo nyoni gwatiro ndurahatiro basi karabaika itumberende oyu DCI nero ringo chotenera se magana postmortem zenge nero ringe ero rusti tata nyombaga kero musigari wikatenere kara postmortem yakoro karabaika itumbe bagatebunga chibese chinchi itumeka abana abamba batemba bwate chibese cha postmortem chibese chimotumeka mwereria mumanyene chibese chae chitaige chibarigirie gari bakomboire Nissan ikobaira mpaka abwese postmortem bosongo tuntoline tigari echo aya bona karabawika itumbe mbora oyo mukane twese ngenjo mbare kwenda bonsi itumbabo abandi mbosongo bari kuchikoto komera na rende waika bosongo uri akabatenga abana aba batonchokere obamya kotobori kwani mwatonchoka kabatebo ntuntu apana tiko ni mangano obolimo ntumbori boito ntuntu apana tumana kwani bolimo boli chibesa ntu abate cha postmortem koruga bono okwetana bono ugachaka ntu etaine bado lakini boko kukamenda okamenda onyo chibese chibono bachakire kuchire senge chibuna liti batumere tu Bachakire kuchiri. chachakire kutumeka nande batebi kubese chitumeka nande choro chachakire kutumeka twakora postmortem tukaiwa machifu twatebu entu kiamwetete intano bleeding serikali gatotiro mo gatanga ki twanyorira machifu ndo chimotindeke omonto ino tukairana tukarendi onyori bono twabakari omogondo bono ogwetana bono gwasoira ande kwamendire tukairana tukabaganya mambi ya erende budget beria matanga budget itukoriko bwati budget Bachite bakairana ndio manyana chibese. aya bamwiranireti bono igatobere ni mande misige ibere tukungangana oprokyo buri mumba ogenda Na umubi. nande tungenda tukungangana tatatindeku warabumbali naja na mangani ogotindeka tata warabu bangangani tingaki buri mumba okoraki onye nonya babangita mangana matanga lakini tarenge interest ya bakorete kwerende yani yaringe mustari wa mbere mono wande batagite bamenyenga ingikia ngomuitete na muntu uyu akorete ki konyo tana kumanyo serikali muna liate tenga ichimotinde ko muntu inonye neki na kina kufuatiriwa baadaye epirite na kwenda moja ligora bono bachiche ikabete litokagenda tukanyora mugambi yakora ibintu bya ngora tukagenda si DC katwenda si DC tukamweresa katwamweresa before kwanza tutaramweresa aba tukarangira kotini tukanyora lirube katwanyora lirube tukatebunga mampi mutakiri kotini tukanyora lirube rero mampi mutakiri kotini tukasoma lirube elio tukasoma tukanyora ligotebanga ligotine ni umubiri tubasa gutindeku
uchunguzi endete yegenderete batete kumenya ngi omogaka oyo akorete ki kiamwetete onyori batebi igu internal bleeding lakini rende bagendete ngo serikali yendete kurigi ng'aki ning'osababisete bono tukatomerwa irube mambi ngotini ntuntu wana gotecha kotini kibono togokora tukanyora rende omosani oito moiri agatotebia bono tiga mbarigerie omwati bogeti agaturigeria omwati bogeti kare twagenda ntokotini ntochieti omwati bogeti oyio akagamba goetera online basi ekina gekera eri ituko erio nkiba mwete eserikali yatebete koti yatebete acha teiyo omobere otenenigu reason teiyo eragere omobere otenenigu totindeku ase eng'encho postmortem okoreirwe onye na uchunguzi negendererete onye na okomanya nkiamoitete kiamanyirwe igo sababu teiyo ekogera mwaka oyo tatindeku ekwerende ekatupiriwa mbari bono tokaigwana okay rende omobere okoreki onye na ogofuatirwa abanya gocha gofuatirwa baadaye bono bakabeka chitariki yarenge gose tariki gose 2023 chuko abati bogetio okore kwerende kwanda koti koira makwerende ari bono ekina kero kikiarire bakasuki moturende barasome kwerende yiga amasakarari lakini koti ero yamwete gakora bono ngaki yiga ika lakini before bono ntu tugachaka kung'ang'ana kimwe akonda gutinde epirite egende igoro onyore gagati gamba tete ng'ekenyoro giakanire nkiriguru besa seng'encho mwaka oyo eng'encho akwete ekenyoro kiagechigu kiriguru besa lakini omong'ina onde nkorwa renge kero mama akoru igo tata nkorware tari kenyoro giakanete ningaga batebete ng'a kenyoro giakanire tugachaka kung'ang'ana kifieto rende tori ng'a torigie chibesa rende ng'aki rende tata agokora ntwatindeku namang'ana oboremo bono twateba omwate bogeti oyo oito agaproki oyo oigo ore kogora agatumerwa irube oboremo mboyo bokoniwa tokaigwa maruga tugasafu DC ACC chief county commissioner bonsi yogoteba amang'ana akoniwa oboremo yaya nonya mpara oboka mpaka akanetwa amang'ana ya okoniwa oboremo yaya ase eng'encho oboremo obwo bore bwa esokoro namba terabagwa abamore bare 10 batano bakure batano batigerete na kera saba muri abaikumi kero omonto nabwate kwae bono oboremo batete kona oboito bagakani bagate oboremo obumburi bwaino oboremo bori bwa eserikari ase bono gese eng'encho na banyene oboremo bakwete bakarito bo succession yakoru kero omonto ego enamba yaye nario orateba obuno bwako rioka riori moni moigwanaine bagakani gwa bono egatoka ng'a mochari pire egendete kwa onyori pire moja negendete kwenda igoro twatigeirwe kere egento nintu monto taiyo goshinda iga na into nintu twekaiga bono ekabete twachaka rende kogororia matanga kwanza before tutachaka kogororia matanga bakarangeriwa na DC ababono onyori mbarangeriwa ritang'ani na DCI tokende postmortem amatanga achake lakini postmortem yakoretu bakaenda omong'ana omogondo ogasona na gatinga twabateneneti ogwetana goka ogasoa amang'ana okobanga amatanga akaera bacheti bache tobange twachete tokomerana odisi tokamweresa bakarangeriwa boka abanyene bagacha kwanza before DC ACC bagatebi ACC tiga tobange rituko totigere buna efamiri tobange rituko mwaka onda akoenigwa togacha rituko eri monto ayocheta mambi yaye monto ayocheta rituko ribwate monto ayocheta anto kairana murari twachete iga bagateba ng'a tobange amatanga monto oyo nagocha nintu tweka togoshinda goka amatanga taiyo basi DC agachagacha mang'ana ayo abutumbe bono obisi rende mang'ana ayo gari nga ya DC lakini DC tigoetare nkororo ekagera ACC agatoshugurikera agateba nche DC tigachache moe riboti abarangeri nande DC akabarangeri ande bagachaka bagateba DC akaburi ngimotari kobangira amatanga itete tumanye mwaka onda akwete tagaruto postmortem eserikali amang'ana ina ase serikali tiga eserikali efuatirie anyo komaite buri mwaka onda akwete gachiorike basi bakabeka ritariki
Chokolika bonse. Statement. Statement impara ligarigete, abarigarigete mbarigete bonse lakini impara ligarigete. Abwa se DCI. Nduga twabangire lituko. Twabanga lituko. Bakatebanga kitoko banga lituko ntu tutarabatebi. Kahobori bono mwezi mumaita matanga ntubwate. Oyo igamu murume ino. Ono mendo mino gwe family mumamanyire. Mumaita matanga naro ngakitoko cha kubariki. Bakatebanga twatagete monjo gotorigi. Mokoreki. Motate tubanga matanga. Aya. Wakamboli. Aya bono mumuroma ne wanya kubariki. Kabatebi kubariki nana kubariki zenge njo mumaita matanga naro. Nande nenseme yo mumurume ino nande igare katikati. Mumanyite kiro muntu mumaita matanga naro ikongi nje tuyona lewe kubariki ngamochi tubanga matanga. Bono nona mwana bosi moto mugo mumaita ngamatanga naro igona kindale ucho kubariki bakatebanga singe njo tana ucho kutoriki mutana ucho kutoriki nage karo tana ucho. Bas batebono lende ntwale ko chamo toruberia matanga tate nibu singe njo gali buna akarutu bosi moto mu ko mobere ngosari kole nechi besa mocho lichigerete kwanda igoro ande mwatebire kenyoro ngeru besa mwatutigire naito uchi kurushi besa tali ngangasi to bwate nduna abantu beji bibarua ile apata potea bono disi akababori teba ngo inuri tuko mutagito muga kondatindeko ekwanire kuru muno ino bakatebanga kitariki 17 Last month. Oyo saba. Okay. Oyo saba. Ege elionyole echialing sorry yaling tale 17 etomeleta tale 17 na lidizi akaburi ki teba ngori tuko obange to mwako ndawo chotindeko wada batiga atinde kutale 27 28 disi akaburi abutali ale mono unaka rutu bosi moto mumu akonde tali kukundera gali sababu ekogera moko genda mpaka abu ningi kitariki ejo kurwana tariki 17 mpaka tariki 27 28 wakatebo maite kugenda alenge kanisa no mukatoliki ore uikatura ara agenda tatebi fata baruberi meroberi yons bagegora mpaka gabo sakabatebinga nande ngamwatebire nande bebo ngomukuru gaiga kenda muchakuru beri matanga naro yo mukuru ngagaiga olo mushiriki bye kanisa rende katoliki oro mutanga ni ororo rende akatumwa agachio ote bifata meroberio abanga matukuri tukagocha gocha emise koru mwako ndatindeku natwarwete gari ebaita bididisi bagacha gendo byo yakora tiri tukerigima mambitu ko ndiko gendo ngiyo yakona tiri rima nande muntu tayogocha onyore ntu togoshinda ntutweka aya muntu yogocha ukagamata tayo tukarabono matukaya achira mange wiki yerire ngima meroberiete kayo anto kamuchira tukamutebi bona era gateba nje bona siekeire banjaire kera na bangiri tangani bakangaina esisina bangiri bakamungaina ande bono bukamba tebete lituko bakaboniga matukaterete usenane tali arabara bange ayarire na mange akatebanga mpaka Jumatatu atakore dikende moche mbali kelirwe mogende ase county commissioner nchebono na barobu na imukiria mako igoro tinko barangeri gocho obisi kana inde ebawo chayo obisi yane disaka imukio moga ko igoro agaturikeri tukagenda agaturikeri rugo tukagenda county commissioner tukanyora bali secretary ndomanyoreti tukamwereza tukamutikira liruve liororo ati moche mampi yae natindeba tukaje tukandali tukolinga tukamanyora twamanyora tukamwereza akira DC simi DC akamwereza mpaka ishu y'umugondo basi akatebi DC amangana y'umugondo tobasa kondo namangana matanga singinja abantu abangire
achimoe kotoda mwene motindike tato mino mwe kwa basigari mwene motindike tato mino mboro nyore ndu etu mwa advocate tukaira so mwa advocate ire nda tushughulikire tonyore kotoda haya oria gateba nkimo tarras mwe kotoda sababu tiye kogera motindike tato mino achimotindike tato mino ngiye koro kinga onye neki nantu akorete kiare guteni omobere gikaera kithari gichipe kine choko irania amasakara tari nganginde gikakaro achimotindike tato mino kamati mwete ntukunyara kumotindeka fujera abarende wikatwe kwa basigari agateba ng'a ene gasi ya OCS mubanga rituko mwa basigari banyene chibesa bagosia ni elifu 500 mubikira security motindike tato mino bono twatebigu na county commissioner etakire mwe kotoda nande konyoe ndisio tatebire etakire gayesi yaikeire kero bana bangete kobanga rende takire mwe kotoda ikobarao mwere mutinde komwako kegera abambari nacha epago na gutonga inaga tugaika bosongo yonde ayaga tatebi nga bone ngento karororo etakire monyore kotoda ya na bato tebetigo county commissioner kara tatebigo twacha gusuka mangana ali ne kotoda noyo mwakiru itu tatagete gutorikera kotoda yani ali kirenda tume gochi agotebesa babutiye kogera ngiye kogora gera mbarikire gento nkeyo kitenene timofiri kachi mutinde kata domino lakini bon tuona twanyara mutindika esengenjo yafujo gutwe kwa basigari mero kirindike okoru tanyara security ndoitu no oya tugachago process rende onyore besa nchio mete mwati bakitine chibesa tari posa igo agasioroje n'abantu bakwangaika naina matanga achite tutabangite tari nga muntu urwari tunakubanga rende aya bono roje na mama nere tayo muna mete batete nga mpamba sako borraga nisa gutuka nere tari ere mbara manya muntu kyo itete tatara kini tabasa kororagana aba bono chiango chia batebete mamu minuta bisako bera taja bono ni ntu abana rende toriga so mamu mine period ye yonsi pe mamu minuta iyo tayoga bono bagoteba ng'a nkie kora risi konkiatana gocheraga lakini buka nabo batete ng'a tabasa gocha mbara bagoteba aje mbara bagoteba tacha bono rende noe basigari bateba esengenjo ya security yae hakuna acha ache kagicha sara ari buya nyono okoripoti iga abuna bakogenda oripoti bakase ekene gegucha gotokera rende yokorete igo serikali imaete buna eramoshughulikire bono naibona kana naikeire ogochanganyikiwa omaete gotantana nabo gotantana twikire kero mwa advocate yabonete kubarikira riruge gataete chibesa bono mwa advocate tatagete gotorikera kianyoa ndisi nabamotetirikera abana aba ekwirinde inywe banyore kotoda baigwa okwirinde batindike bono mushana arigete arikerete ebigari nande ekatonyori bono ekagera nande ekarenta amang'ana ande amange mpaka oroche mbere yeremire esika agatatebi ng'a ntango chibesa twachaka gokabesa twabwate tuchaka gokabesa na nini kiagera korwa iga iga gotumeka tori chibesa kubwatia amang'ana ya oboremo obo na nini nonya ekine kibabegete emiyo gothenia omobere kwenda koria omwati bogeti naro na chibesa besa ntwabwate tuna amatanga amang'ao twachete kwarorire egento ng'io tobwate toraoni noe ng'ombe teiyo aya bono tukatema tukamori are gosaba eringi 19,000 tukamatiga gaki ntobwati aya tukatema tukakabesa elifu 7 tukamwa tukamatiga gaki twaratokonya tumanye chokora ki tumanye chokorire chinde aganja shingo upande kiranja shingo upande mbaroro bagokora obisi gaburendere mbamaete story yetu tukaberesa bagatorora amabera bagaforward egento ekio
bono egachia egasoka tarehe 31 lakini tatotebeti kegera omobere twarentete tarehe 1 mwakiri tatotebeti agate ng'ari twarwete chibesa agate ng'aki genda mobanga matanga gento egosoka kere tochaka kobokera abange ngechi mobanga amatanga gento ngio gegotenenetie omobere korende ngosoka ere Bono twaikire omotinyo nane. twekire omotinyo nane basi tokonyora abairi bagatokonya egari abairi rende egari sanduki mepiri ya mocheri bagatwakanera ake kera konya yaikire kitu bakinga kitu arenterete omobere konya yaikire 20 kitu 20 kegera mpaka ichoko akia kitu kama 25 mpaka ichoko mopikera chianga kogora chianga ebinto bune ebirende bike kugwakana mpaka nori kumopikera chianga bono bagatobwatisia rende bagatoa egari eyashi bagatogorera esanduki naende bagatotebera na bagotorentera omobere naki batoigana bagotorentera omobere aya na echibesa na bagotwakanera nke mochari bono onyore mwati bagitote ng'aki banga kera egento tokabanga kera egento tokaenda mochari togakana epiri sanduki egacha orio barekorenta egari ero yarengereti nabo barenterire esanduki togakora kera egento chianga tokakorera tata tokauria mochari mobekere mwate bageti ekwende gosokeire nobanga kera egento gotomera more maete mochari gikwabangire kera egento mwakanire baka chibesa igomete omobere oyo kengosogete na egesieri totarasoka iga naende mogochaka kobarirwa bono togatebia omogambi omonene tari assistant chief omogambi omonene tokamotebia ng'a batebi ngabo mwakonde ngorente bare mambia naende akorete nagotindekwa mwabangete arete nagotindekwa bono gitokobunta ntwe tweka monto taiyo okenyora okobutana into monto omochi taiyo noe na oyomo taiyo noe na oyomo abanto bono rende tokagakera abairi rende rituko eri riakorente tokagaki gosemba tobe egesiri ibere rake egera atindekwa kegera ng'encho tiyare korara torente tweka bane kwarire twatebia na abarugi baito rende kegera bono buna incho yone taiyo aya buna inche gena amatanga nachete namotigete nkamotebia na incho nabairi bande rende bache bono ng'encho tiyare korara ase eng'encho ng'ai torara ng'aki omobere orare intwe tweka goikebeka onyoa abanto bakenyora mbaiyo mochi mbaiyo intwe tweka bono twatebia omogambi kero twatebia omogambi tageti abatebi kobwatekana rende ng'a bono efuruku bono twamorentete kumbe tageti atebi banto ngatabatebeti na abanto takoreki tageti abatebi onye otebeti mpaka atebeti timanya lakini boka abanyeni one ekenyoro batebete ng'a batebiri na omochie batebete bamanyeti na intwe twamaete bamaete kegera omogambi omeete mbwango kobatebi kera bagwakera baria abanto bekenyoro baria abayouth na nini mbwango kobatebi tokabanga twakera oria onyore twabekire kera egento ready naende onyore egento ebiga rende eashi eywo na esanduku ebinto ebi na efair gocha etokonyire kegera intwe ntwabwate basi tokarigia abanto bakorema oboina twari onyore monto taiyo gotachaga atobori kende gionsi etokobanga twamo lakini ng'a twabanga aria ase abasigari itombe ng'a twarwo kera omonto agenda mwaye twatigara intwe tweka igo bono ekabira twachaka gokora rende intwe tweka rende totindeke tata naki torakore korwa iga abwo gotorete geti asoke rituko erio mobangete koreta omobere rituko erio osokire lakini mobwati kotoda aya lakini kero kotode twanyetwe twanyorete yasokete tarehe 31 twaretete omobere tarehe 1 igo na oria otatoete tokomanya ase babwate atoerete ninki nonya twagete koigwa korwa maega ng'a yaye oyo iga na omonto bwe chicampaign bono tokarengerera buda bwaroche ng'a ntwe torabake aba iga tagosari chikura chinyinge ntokonyara komanya aro tikonyara koelezera nki atatoerete tarehe 31 eywo gose tarehe 1 mapema mobere egari imore tomaete ng'a abanto bekenyoro mbamaete omochia mbamaete
bono matanga achakire tukarigia abanto bakorema oboine ase eng'enyoro na ekenyoro baborete bangete omonto atacha tukarigia abanto korwarire rende bache batorimere. Basi aba iga kumbe ebamanyete lakini abangaga mbaigwete fununu mbatebetiwu rende ebaganyererete ng'a tiga arentu emanya gokora ki emanye gwoka bono bakore ki yaani ebamaete ngocha ore lakini tibachete matanga ebaganyererete oche basaria amatanga ase obweng'e basaria amatanga barete efurugu ase obweng'e barete efurugu. Aya bono mobere inche nore gocha abanto mbaganerete gokunya engoroga eyemo roche ere iga bono kotoda terasoka lakini oria ogoteba ki kotoda tebwati shida bono onyore ntobwati kotoda lakini ono oria ototete ng'a ki shida teiyo kotoda ngosoka ere inwe banga kera egento naende ntokonyara koirana maega omaete bono naende tomaete omogambi namaete korwa abwo meroberi egachaka kero baigwa kero barora oyomo agatenena orobaka iga aria ere engoro ekorema embera yacha ekoremwa ebikuro bigachaka bagenderete korema embera aba bare korema embera bagatama barabwo batamete mbarenge bakenyora bagatama kero bari bachaka kuwa abe barenge ready neri batarenge iga rende ase amatanga are amochi intwe tweka tore naende bono omonto otigarete iga ninche na sister yane na oyonde mokane nere konya inche rarenge gocha na abamura aba baminto abarugi babo nabo twarenge iga bono ebikuro ng'a biachaka basi ebikuro ebinene ebikuro bia fucho tari ng'a ebikuro biekorende ebikuro bia efurugu baribio bare korema oboina bagatama kero batama bagatiga oboina gochia bogo basi bono ekaba ng'a na efurugu koruta chinyomba amagena bakaruta amagena gocha bono ekaba ng'a batete goturwania bono onyore ninche ende bono gete ntameti aro aba bande bagachikorora bagatama gatigara inche beka iga iga none endugu eyanenge. Aya bono onyore naende mbaro konya abageni bachire naro ororo rochete korwa Nakuru omopasta bakamoitera para abwo bakamotandorera erong'i abanto abo ekenyoro kenyoro nkeiyo obe chindugu echi bono chiomogakonywa tari ng'a mbaro boka bonsi pi mpaka rende chikanseni ekero ngoteba bonsi pi igoumete mpaka chianto bonsi bono bono omogeni oyio ikonya iga arwa empasta torochi Nakuru tamenyete bono riria na omopasta oito agacha twamotebeti amatanga ngocha gokorekana aria agacha mapema ekegera ase nare aplanete naende koenda amatanga buna aika iga barora oboina aba batamire bono bachaka komenya ki abairi oyo aye ning'o omopasta oyio riagochi koeresa agaitu esister yane narora omonene esister yane oyio nkobwati ogochi komenya gochi para kanyora nere ogoitwa ogochi komokonya nere agachaka gosamburiwa agaitwa oria akarinwa epikipiki gosora omonto orenge goeta agatama iga akagenda lakini nabo aumiete bobe sana nonye na erong'i iga achete atandoreire chianga akagenda igo onyore omobere inche rore gocha. Aya nabo bakorema embera batamire naga monto taiyo ninche no ndugu yanenge aba bande sister yanenge nere no arenge na moke ndugu yane bagatamire bono kero omonto batamire totigarete abanto barenga bane ndio totigarete ngaga abande bonsi batamire amagena agachaka korutu abande no barisika abande nabange omochi oyo obwate abanto abange sana nabange abande baikire isiko iga batete goturwania nini abande bagatonkia orobaga iga abwo batete gosamba nyomba orobaga batete gotongia iga abwo orobwate iga mpaka nyomba chionsi moiso oyo ominto omogoko omoke akarora omorero akarimia
abande bagasunguka oromanya iga batagete gosamba enyomba echi obonyansi. Bono bagatwengera onyore omanyete mbane tore abande batamire bachire ebichuko. Ekero baroche amagena akorwa, bakaruta amagena bakabachora enyomba chia enduga yane eywo kombwati, oywo ebinto biachete koigwa rituko rikobwati. Bakabachora enyomba bakabachora na twachete togachenchia amabati. Bono omobere bono oikire. Before taraika abasigari bagakerwa esimi, ngakera DC esimi. Nkamotebia iga iga tokonye iga ngoite tore. Aya, na baria chikaseni chiane rende nabaire bagaka esimu chitumbe chitaika ibere abasigari aba iga. Ekero baika iga, bacha bakanyora ng'a efurugo egendererete. Bono ekero efurugo egendererete, aba bagaika bagatama. Ekero batama, abana boka batigarete isiko. Baroche abasigari bagakora ki? Bakoboa. Bagatama. Inche ngochi moino nare gokwana na esimi, ngochi ngonchoke nkarora abasigari. Chinsa chiomete entantaine, nkarora abasigari. Ndebe nsa ngai baigeta. Onyore ore bare ogwasambirwe, oyo orimiri. Abande mbare barenge korwa iga batagete gosamba enyomba, esisister yane enge, rigochi konya bogeso na gochi moino iga iga, ebise akabarora batagete gosamba enyomba. Ekero barorana iga, bakagenda. Barenge babere, naende oyomo na ekaseni, oyonde na ekaseni lakini na ekaseni. Bono, abasigari bagacha, ekero bacha, ekaturia bono. Omobere inche rore gocha, kiagera orure mochari. Basi, bakaboria abasigari bakaboria ninge eshida. Bakaboria court order nero, nkabate court order nero. Aya, ekero naborete endugu yane agantebia ng'aki court order, ontebiri ng'a nkanyasi nini. Abasigari bakamoa court order nero nkabate ng'a nero ororo. Basi, abasigari aba oyonde OCPD narochete na abasigari. Inche iga amotebia echiranererie mobere nki ekero motaete totindeka. Abana aba bakorenta omobere boka batagete batindeke, mbana gocha batatebia na nini na nini. Inwe ng'aki motagete? Totete onye ekemira gekorwa, ase akorete enyomba iga iga, enyomba yagachwa, na binto binde, mwana gocha mobange. Abana aba batochaete na nini na nini. Basi, omobere inche rore gocha, ng'aki ekoba? Totageti ntogwancherana, mbere yare emerwe ng'aki ekoba? Togwancherana kwanza yatekeire erimo iga iga. Aya, kwanza abana aba mbare baga nini. Bono bachaka amang'ana ande amange, OCS, OCPD akababoria iga. Ekero tata omwabo arenge moyo mware gokwana mwakwanete amang'ana anga buna aywo. Bamenyeti ase eria emiaka 20. Gati nabo bakinerete, ng'aki mokorire mokamenya ng'a mbare baga, nki motari gokwanera ekero tata omwabo arenge moyo, bono okure nari mogokwana. Amang'ana aywo ntobase gokwanera. Inche rare gocha ng'aki ekoba? Tiga bairanie omobere oywo, bairanie omobere oywo. Lakini baria inche nabare gocha omanyete barabwo. Aya, bono, ng'aki motagete? Tiga enyomba yagachwa iga, embere yaetwu, egende eremo iga. Baria bare inchera gocha, tiga bairane. OCPD akabatebia ng'a bono, nabaire bono amatuko ane. Iga mwatebire, eshughuli eywo echake. Bagakwana iga abwo ng'a oyo tigakwana agende, bwerema tore maega tokwane intwe twaika abanyene buna efamily. Naende ng'a bakwanete gento nkeiyo kiabete, aki kiagete na iko. Omobere noigete? Omobere goika. Baria inchera bare gocha, ngachia kobakera esimi ngabatebia naki, OCPD agantebia ng'a batebia bairane. Baria bagatebia ase eng'encho barure mochari bare inchera gocha, naende mbakoirana direct. Tiga baika, bakwane, bamanya koirania omobere. Baigwane bairanie omobere. Basi. Ing'erete gokwana nabo na esimi iga aria bado ere iga, gocha. Baika iga, ng'a baika iga, amagena
Mobile kuliska. Gari tigiti gotenena. Barabu toroche turangene rameo. Basi. Egari ne wange ngoramba abegete. Lakini bakarure gari meti gari gatena ba amoje no chiro chinga ngorra ngoji manyita. One bali ngiriti banyanyerete. Una riai kai ka. Ya una ngote neriga. Amagena pa. Wono. Wasigari ba chire to igwana netinga. Ozibidi agatenga na bera matukane. Muchake meroberi. Chaka boni ge meroberi. Egere kagere gari kitenero sanduki nero birko emoje yakaniru igone toka ngoira ndina matukanoka chaka bano bakaikinoga burende bakatenga utia kwa nagende bono umubero aruga jori agatetenga ki yore kwandi tigangi ki umubere tukwane tuirane umubere ndo konjo keranjira yaya gatoije bono ribai kaigo yoringe mutwa iguiro murango de kwakwanira amagena nini murango mai go kaigoru ogakira ni kwirenderi gaiteke kwirendeka rike kya mai kwirenderi ya mai kyagera bai gorite anyuakirani kwirenderi side mera ne riri gotoka ya mai kakari kwirende bakarutwa magena nini bagatamembero bagatirimba gochimate kera batirimboka bakagenda bono bakaigare naro konyo ikire kuru egari mbere ndo tagita bakwanire naki no etwaja etwale ndo mobere tukwane na nduirani lakini ntwale kuiranira njira una rire igeteiga egari kwanza itaratenena buya bachagete bono uri agatene egari ero yoikire minyokiwa akarutwa magena agatama mugambira ari muino gaigori taete oya agatama guchime mbachete kumubwati abatamete igo tumete ngakia chete gari kagende gatenenerare tumeto sine pikipiki ari nete akanda kari ne gari eyo akagenda bono mpaka igare karabagenda igare bakaripoti bakari kari nenga bari geterende opimba likerete bari kerete eminto mbere bari geterende tingo mayanga tingo nyorabiyo lakini riu beriende dio mobere ri bajete kurikara itombe kaida kagere ni serikali ni ngao ni aga mwe tini kwerende ngao basi ni itombe nari ni kali pakairo mobere kwerende akitokoroka keroka bakarusibono oga muri ri ba minyoke ri bajete rio kampaka bakaigare bakaripoti wakati nake bakaripoti bakarikanga barigete bakaera mubere kwerende keroka chuni wani omubere no gakari chuni wano rende ngafuruwe yabete litukeri rigeta tare moja tare mbiri bojo ugira tare tatu unyure ga bono muntu tayo ande bado mwatigiri mweka twatigiri tutueka muntu tayo pi nembera no ireska muntu tayo ni tutueka unyore bono bari baganyoya bamuri abande bakaba muri abande baminto ebatamete bono batamete gate bari kuminyokiwo bagatama bone gatoka ninche ntigarete no yo kombwati nera gatameze ngenjo ya security yae toroji bono nje timenyetia bono nje mbarenge kondenga mono no yondo kombwati iria kabiri aramenyata etamenyetia bono intumbarenge na acha na intumono lakini aba bande bonse pi babete chingabi bone gatoka ninche ndega no yondo moke totepe batatu aya ni siste ya ne kombane abo twatigarite igo twatigara igo itukeri bono ibinto nari bibire kurumwendu kweyane ibinto zaidi ya 1000 karoko pia kana birabe zaidi ya 1100 kera inga mabati 75 njitinda gacha amabati agurita guchikwa gacha ere na gachite bonsi mba gachite injo mumura manene ndara gacha na planetirende
nche kwagacha Mabati naro kwabegete mwae. mabati etorochi timbwati nyomba Oh. bono nabegete mwae Mabati arenga. amabati 75. Haya narorinde naende arenge yo musubati ori kwarora gari mumuroe otamenyeti iga iga Naro arenga. arenge 45 naya narenge 30 igo rende 75 mabati yaka yonsi nemikisa yaye arenge ororo yarenge gose neye ekanisa ekagenda chitibi chiarengo ibere chikagenda ebituma eguni bikagenda chitibi chikagenda neufa ikagenda babunete etirisa Mubasose butu. Mubasose butu. botuko onyore kero omonto ominyokiwu Oh. bono gabunere buna minyogeti buna mukaya agatama kero omonto agatama Mochi ugatigara bubu. mwaye ga omonto taiurengo naindu bono ng'atora abakoroche omochino omonene kidogo basi monto taiurengo totigarete bane twachire twararire ching'enye monto igotobutesi ebinto ebi nabo biachiete igo bikagenda igo naende bono bagachaga goteba ng'andi intwe twaibera bono yabeire omochando omonene epiri egenderete kogenda igoro bono buna are monchari iga abwo rituko na eribu kagokora omotenyi 30,000 kagokora emetenyi ebere chiachire 60 orochi kagokora emetenyi eye yachire 120 gokobekana emerogo rende yachikana getwe 200 ntobwati kende yonsi bono twachire kong'ang'ana torore mwaka onde atindeku yasinyire omaete ogopromisiwu kwabeire ogopromisiwu twache kong'ang'ana ng'anto rende gifieto totaema atindeku ekaba rende roche ng'a yabete rende mpaka tukamorenta nyendiri barenge ready kang'ana batindegete rende onye na empira yaremete ase etatekeire kange yaremete ase atakeire mwagakondeniwu riba gakoirana mochari onye na okorara nabakorara isiko rende gakoirete nyomba nabakorara isiko aganto nabo gakwagachuga agake igo rende ase akobera mambia atindekerwa agente chieti konyarekana bono amang'ana ya omogondo ntochieti komanya buna aerete into ntwakanete nabekirete igo lakini chibeso chiro chio ntomaete ng'aki nchienane tu Mwancho murigereria obusungu vibes na amabera amayanda naende na mang'ana yobo yani mambo yenye yako na utatanishi mingi sana. Konyora ng'a omogaka asireti obogima bwaye ase enchera ya obotutukanu na amatanga aye naro gotwara obotutukanu obonene sana ng'a nanyarete koba gakoretwa iga iga ase enka yaye egere anyare koba gakoeniwa korende techieti enyarekane buna baretete omobere korwa ase emochari nigo baigete iga egeburaburu egasoa omobere oria okairaniwa bono toiranirie ase omochie obosongo ase orenge iga iga KPRH lakini nigo oiranetiwu bono gochia ase ensemo ya keroka naende bono abamura abaiga na abana aba ba omochie oyo iga naende mbabwate yaani mbabwate omosigo bwokoraise chibesa omogaka oria anyare koba gagotindekwa gose nanyare koba gakoeniwa ase enchera ya oboikeranu lakini eywo etaranyara koba gekoenekiwa bono mwaripoteti eng'ana eye iga ng'ana after bono omobere ochire keroka serikali nemaete nemanyete amanyete naende moiranete ase county commission gose ase ng'e moirani bono buna baetwa amatuko ayane riria omobere ochete ospidi akabatebi ng'a esababu ngi mware gotiga omobere otindeku oikire onye na embera yare mwang'ao omobere obekwa onye na isiko iga abwo embera eremu mambia atindeku bagakana bateba ng'a tekonyarekana tiga arairana wansa ntotweka toroberi bono okoroberi mbana koroberi koroberi nakwo okwo epromise yeta oroche promise yachakerete banya gochaga iga nka babatebi ng'a bono nigo totaete ebe ABC etotaete omogaka oyo aeniwe ase eng'enche enka buna eye bachire ang'e gatato iga lakini ntori koigwana eki gekogera motori koigwana nkeri esababu neye rigitang'ani ekero bachete amang'ana ya omogondo twachete bagatorangeria tocha amo toigwana amang'ana ng'aki omogaka agotindeku onye totaramoreta bagantebia buna aye omomura omonene ng'aki oroche ng'abati amang'ana ya omogondo oro tiga toraratiga okay abo omokutano osarekerete
Wano mochando manene neringa inumwa barabumba anjite bakaya kuchibesa inumo gakana buli mumboni. Bono mokotano osarigete ekegera nabateria amang'ana omogondo oro ntokwanera amang'ana omogondo gatotige ekiagerete ngabatebi ng'a totige mbatebeti kubairani chibesa. Ibono. Chibesa chia postmortem ntwatebete ntobwate naende nakorete ki nakorere tu tari besa yabo yatumegete. Onye na echinde chia ekenyoro kiangire rende bagoteba ng'a mbari korwa nechianga mbari korwa gatoteme ng'enche ende yonsi Nyasaye aratokonye omonto iga agotokonya tokore ki mwakonda atindeku ng'a naende natete ng'a amang'ana omogondo tiga toratiga mokutano nosarekerete iga abwo. Bono okorora ng'a ekerenga kiabeire ebategetire nkwanere amang'ana ya omogondo kegera ntwaigete togakana ntwe. Aya aywo akera kerara naende ang'e chiwiki ibere chiarire narondire bagete isiko iga. Kwanza ekero rende omobere bono ochire naende oiranire bagacha kegera baeta amatuko anoka kegera kere entwe nkiarenge ready iga nero kere entwe nke ready bagacha na amang'ana atato gosa ane totebia ase omobere ore kiagera mbamaete buna riria barutete amagena mbamaete ase omobere ominyogete gochi. Aya totebia ase omobere ore egento egetang'ani. Eria kabere totagete ekebande keria kebegete omobere mochari kerusia gotobeka egiaito babeke ekiabo torochi nini tomobegete. Aya babeke ekiabo kiamo omorondo bwa ensio mwabo lakini tari intwe. Aya na ekia gatato ntwancheranete amatanga abangu. Inu bono. Barauba bange. Abangu bono tobwaterana abangu. Na egia kane nabio ebinto ching'inyorete bia muhimu mono. Bono kabatebi ng'a bono bare kombori mono nche omomura omone bono gwakwanirania aba bande bonsi intwe ntwangeti gocha amo etwachete kare sana tocha amo intwe ntwangeti tocha amo tata atindeku. Egia kabere omobere ase oiretu nkero koiretu no gakare ichuni bagataka goconfirm bakanyora kweri no agakare. Aya bono egiakwerende egia gatato mwanje morusie ekebande eki kiaino ororo tobeke egiaito bono ngabatebi shida teiyo lakini inche manyete ng'a mochari tokobeka kebande goetania kemo. Yaya nkancherana kabatebi shida teiyo kababori ng'ekero motaete torusie egiaito agate ng'a yaya ekiaino nabo gekobera ororo na ekia momura omwabo tata omino abe nonye nekwerende bibere gose inwe mwerusie ororo tata omino babande bamura kebando kiabo getoko birengeri bikang'echera mora mbachete bagatenenia omobere bagatosoera tokaenda ekiagera naende nachete ngaigu ng'a amachakara nare babegete ime nabo toisaransete iga ngasuka kando karo tiga nko ndakera omwati bagatinda amobori naende amachakara ki bairete kotini omwati bagite agantebi ng'a amachakara babegete kotini naye akobatenenia motindeka mobere onde taiyo obeirwe iga abwo. Nkairana gocha kabatebia nkamotebia sawa nkairana gocha nkababoria nancherana tochenchi ebande lakini kero togochencha ebande gati eywo eminute intwe igo nkigekora mware koira kotini amachakara agoteba ng'a ntoiboire iga bono naende ribero rigachaka naende bono kero nababorete ng'aki kero motaete tochenchi torusie ekebande keri kebegete omobere mochari na kotini nakoirende koti emobegete ng'a intochurikera mobere oywo ntontori baye igo toigweti ng'ento motobegete isiko motaete gotoseria kabakani kabati ekebande kero kintori gochenchi
nyona amatanga tiga tubwatera lakini kabande ndire kuchenji kwe to kuchenjia na to kwanza kuraenda muri harusi kuri ni mubigite kotini kwanza le injunction iye gotebanga nto ibo iriga nande mutinde kama nande ntontile gatata tukagosa nayo bakaimuka bagatebanga mugete nakabanda aku kakaragere ng'anto beke gitororo ni bagachaka mwana mangi mukutani gosarikira abo igo bono inue kero mo kurigereria history ya ino wega no mino ni gachite na ino ga aba bane akintu kito turabake ase into batana tadya no mwezi kuri mindoro monene lakini aba bande bonse pino baibwira wata na yoro monene inche ndo monene nando yo kubwati mu mururi yo alafu mwisike aya alafu nando mu mwisike na rone ro monene mwisike na ro monene kurwonje kurwo oyo ndo kombwati uri sanstari nande naro oyo iga bagere simi yaroro yo kanne kero kubati kurugoro aya naroro oyo gatano mumura oyo romoke sita no mweze ko yo mindo kwarora oyo igore onero mokogoti onero mokogoti so maumi nachite na bane inua bane batano bono batano mwenzi yani igo bono oyo nsita tole nsita more oyo ibwira omoke noyo babiri enyaruka no mama igo bono ikina kibago babuni mbataiti mwebwe endemero yaga bono ekirenga kiabo mwete omonto okomobwata amang'ana agokwanariria agechire omanyete kero omonto agechire agokwanageri kero omoyo oyeme tinga riria agogete ebatagete ng'a riri tata akwete batoseri mwenzi batoseri bokomonyo onye twabeire iga zaidi ya miaka 25 kera njing'ichete kindo mwana sana mwana sana omoke ojo bono ngakari miaka 30 gochiabo ne sister yaitenge bonika oibwire 2002 bado 24 oinero mokogoti ogwate miaka 24 haya bono mina go igamba lenga mali gatensita osena community bone yani mwenzi pi mwenzi pi sita okay sita aba murabane baisike babiri mwisike nero oyo ore ganya ka mintengo goti ngoti ore miaka 24 kitu igo bana bado mwatwara agreement gose bado muratwara consensus na kimoko ni mugabani tokanyora ko tondeyu yachete batebiri ni risakara bono serikali nero mate bono togusinyuka mayanga kibakwira mang'ana abo igaja kero yaja buna riri mubiri ochete mampia igasoka kwerende odi igasoka o siesi aba basigari mwende mutindike tato mino nandi tiarengi ng'ani rasima toewe kiagera gintu ngio gitirinite mubiri after mbake libabekire iga ng'amo baisa kwa nyumu gakumya babegete ibere ntang'ani iyi yaturangete kotini neyende yakabere bono egoteba ng'anto iboiria entang'ani tegoteba nto iboiria yakabere bono nere goteba ng'anto iboiria twensi mwana taibo iboire mochio so yakabere yasogete after bono mubero iranire kotonde yasogete bono mambia yasogete tare mbiri ndoche torochi karo kuria rigari sikotonde karo gosoma 31 mobere tukareta tare moja tukanyie gutaha tare mbiri yakabere yacha bono mulichukua step gani mwana bono tukacha gobwatira tutindike omwaka ominto gotonda yasokire tukao omogambi tukao CS tukabarende bari batakire koego basi ande bagachaka korangeri bono bagatotebi ng'a bono nandi kobiteri ng'a mochamo gotinde kaigo koba basikari na gotinde ko mwaka onde igo tiringe nchiringia nandi bono bagachaka korangeri nandi bakabeka rituko nandi nandi mibango onye kuruma gabu iriga yasukio togogamba iga ritumbe togochigira ndamang'ana ndamang'ao
bono ase obweng'e bono engabuna na omocheso gete bado twaranchera buna mokoani mogakoni bono igaikera twachaka korigi abanto aba ekanisa gochaka gofuatilia ng'aki fata namaete amang'ana aya kera bono torochie ng'ase ekiserekari barobwo mbataete gotumeka nkuru kobwate karibu na koti agoteba kera gento nkio getangete mobere nabakora ento na gotugu lakini bono mbataete gotoa abasigari naende batagete ng'a bagoteba ng'a gachi moigwane kwarore gachi moigwane na okoigwana okongo tokoiyo bono etore egesonta ime bono yaikeire onyore kera egento totigeire nonye endagera nyomba teiyo yaani gento nkeiyo toroche bono nomaete amang'ana amatanga kera tari gasi tore isiko iga tu tori koenda mogondo gasi teiyo togokora etore igo bono amatanga twatigeire buna bono iga amatanga omokatekista agachia agatebiwa kera atebiwa agatebia fata bono mbacha omokatekista nachicha kera achicha nabo barenge abwo nang'e sarasta bono bateba ng'a rende bachaka korwarwa emegano aba rende efamiri omwaka onde buna akoete na nini ayuera emisa ya twakora rende emineti ya rigoro emineti gose na emineti tari emisa timaeti biago lakini ndeng'ine emineti egere fata achie gotebiwa ache gotubengora basi rende epunku biasomo bateba bono inorigie chibesa chiekwa rende chia emerogo eria yonsi kera toroche totigeire torigie chia emisa na echilifu 4,500 na amang'ana rende nonye chindagera bagocha bari rituko eri ria emisa ya abanto rende torochi na intwe na abanto rende bande tomanya gaki togotera na amang'ana ya endagera na amang'ana ya chibesa echio chia fata 4,500 na emisa entang'ani agocha asiarere amache ya egesio nagotubengoreri oboino obo bono borengai nagotubea oboino obo bono barwa rende twakora bagenda bateba ng'a bache omokatekista oyio nacha atebe rituko fata namotebi rituko kera amotebiri rituko emisa eyio egocha gokorekana tona koebanga amang'ana rende ya echibesa bono ase obweng'e emechando ere iga iga mono toroche bono bachakire koroberia ntomaeti ng'a neigenderere iga rioka mpaka amang'ana aya ere ntori nabo maene ase eng'encho yaferiri boire na amochari yachire korwa oroche tare mocha nero ntare ngapi 7 17,000 igo oroche naende amochani agende gose na echigwiki ibere chibesa echi ntambe sana naende onde taiyo oraro ninto entoroche ntobwati kende pi bono ase obweng'e gocha bare bateba nkoteba bare rituko bono egento batotigera iga iga rende neri torigie chibesa bono etosinyire ng'ai tokorigia chibesa korwa twatumekire chibesa twakabesire mpaka bono nonye nase twaimogetie ebiombe togembwente koirani kwanza buna bono esista yaito narorire rende nase aimogetie iga abeire bobe kwanza iga agete akabwatwa amatuko aerire amaega iga airani chibesa chia banda tokabeserete togakora ki togatumeka bono ng'aki twakabesete rende chibesa egere toroberia amatanga nonye na endagera yagoru tu yerire keri gento kierire bono nabo tori igo
Onchumurigereria bono ni chinga kichingo ng'ande ne story ebwate a lot of emotions lakini rende ng'a boni gamba genderete bado ne merogerio gere barore ng'a banyare ko bakonye muga kumwabo ase enchera ya maskani nanda egwa a befitting send off ase enchera ya bene asinara agwate ng'a mukaewe court order egoteba ng'a muri bana bomochi oyo. How did it go? Ntonyie Mwayetu. ntoiri ikine ngento babegete kotini yogoteni engabo ne yogoteni omobere torogie ntang'ani mpateneneti omobere bagoteba ng'aki etori na haraka gotinde ko omoga konde uchunguzi teyakorirwe Bono. nonya gento gio giakorirwe togakora ekina gekaera koti egateba Moe acha omobere. teyekogera omobere ekore ki totindeku gachi motindeke Ne yakabere bono mubere kero iranire. kero bono oiranire kero ochire oiranire bono bagacha bakaira naende enga bono naende buna eyogoteni naende bono egoteba ng'a mwana tayoigwere mochi oyo Igomba ntousikana ni mubere. ntousikana na Koti mwana kwe egatanga nai. terairaneri Tere iranire. ntoranyora machiibwa nonsi ekweri nabekakirete igo Eyi nabekirete. nabekirete igo ntogome gose mbarusete mbagose mbaruse lakini nabekirete igo bono buna erirende bagite bakogoteba ng'a totebia ase mwairete omobere aya tokabatebi totaete morusie kebande kiaino kareri naborete bono motete tochenchi kebande torusie kiaino tobeke kiaino ari motete ng'a ntori banyangare tata nyangarisa goko igo ngo bono omobanga okiga teigeminete ng'aki okono enga buna ogotoseri oko kiagera bono torusie kebande nari mwatebire ntori baga igo ng'aki torabono yeminete ng'aki ase rende ekero gokerigereria intousi kaini na mang'ana Yomochi oyo. Nkabakani. Maumo mina ase buna eng'ana yagenderete kogenderera iga naende buna yatekire this long. Ere perspective yaye neririe kuhusu eng'ana eye iga in general. oria omete iga arwarete Pole. bono buna arwarete gento nkei arakora ori na advice aratoetwe Naki abatebiri buna begete bwina motinde komuga konde tianyareka. maete bono agare gatantaine ase eng'encho torochi ng'arare ere bono naende abairire torochi mbatokonyete nere agaka akachisimia ase eng'encho iga aigwete bobe nomoroire bono ere nabatemete rende gotorigerisia abairi abwo rende batokonye bagatokonya ase batokonyete egari egatoka esanduku egatoka chibesa chia mochari omobere buna oigete naende egaferi bono nonye na abairi barosire beminchire bono ng'a beminchire totigarete ntwe toeka yaani tori igo bono eshida ere iga ng'aki tokonyora chibesa na tochakere emeroberio kiagera bono torochi emeroberio yachakire etotigere kere egento bono ntomatanga tokoroberia gochakera chibesa chia emisa ero nabo erache nonye gochakera mambi gose Igo mambi chimisa ende chigwenda koba ibere ya yogotinde Otubenkure iga. Alafu bono emisa yogocha amatanga. komoe. bono emosigo oywo ninto totigeire orabo mbari na shughuli Onchumurigereria bono ne kerero naende nokoboria korwa ase amate iga y'omogaka nyagusira nyangaresi na banyare koba bagosirwa ase enchera yokoegwa amasabo ase enchera yokoegwa motivation ase enchera yokoegwa financial support nakeri kende gionsi obwate nakebe gekegere banyare koba bakoenia omogaka omwabo ase enchera ya bene nebang'ana konyora bamoretere bamoeni kuringana buna konyora bachikire kobanga eamate gose bari bakorokwa ng'a chindugu chia omogaka oyo iga mwabo okorokwa ng'a the late nyangaresi bagoteba ng'a ase oboina bobekire tari ororo abwenerete koenia bororo igo bono enguru gose embera yanyarete koba gekorema iga iga ase compound iga ebwenerete gotubu egere banyare koba bakonyora a way forward banyare koba bagochimba ekaburi ase ebwenerete koba omogaka anyare koba gakoeniwa omogaka niga anyorekanete gasirerete ase enyomba yaye iga kurengana na amachikari ya ekenyoro gose kuringana na ekegusia bagoteba ng'a ekero omonto atokanire gakwete ase enyomba na ase enchera ya obotutukanu tabwenereti korentwa korwa mocheri anyare koba gakobekwa ase enyomba eywo naki babekerete kebande eke iga iga ng'a egere omogaka kararetwe eise konyarekana ng'a naretwa aye the following day iga iga no abwenerete kobera alafu egere ng'a banyare koba bakonyora enchera ebwenerete banyare koba bakomoenia ase enchera ya maskani bono mwanchi morigereria
bokwira ribagari yao nyako bagosima gogotena ne amate asinchira yabe no kubori kwa gochia sabarigereri baito ntubwata barigeri bare baito bare gari ndora nyare ko bagabwate kende anyare ko basira chingi kine chiao bona bokubasaba agera banyare ko babagotena mone. Asante. Bono nkobasaba motubwatisia ase amasabo kwanza egere emeroberi eye iga ebe emiororo. Arafu na kende obwate otokonye kende yonsi nonye 10 ende yonsi kento kende yonsi kiagera bono buna enyomba eywo togotebiwa tonyiagache kiagera ntwatemete tukabeka eye buna toibere tu nonye amabati aikango twagachera etoibere tu bono nonye amabati ntobwati toragachire kiagera bagoteba ng'a enyomba neiganeirie. Bono onde oraru nonye eribati nonye erimo nonye emesumari nonye na equarter nonye emesumari nonye equarter nonye mbesa ende kiagera nonye bili ya mocheri yachire are naende etotigeire. Onde nabo eratoke gose onde tabwati nonye embesa atokonye nonye esanduku nonye egari kende gionsi eki omonto are igo ase omoyo bwa ogwancha gento kende gionsi eki aratosire. Oria otabwati nabo agotosabirania iga gakoera na intwe bosuku ntonyore tokonya abari batabwati echando yana koba permanent kina kienda abasabe egere na intwe toirane rende chigasi twabeire isi komanyone nonye kende tokorikia borire kiagere torisika ntori koandande torisika koromambia mpaka marogoba intwe tweka tori isi koga monto tari gocha nonye mbari bagachire rende abasani mbari gocha pi ase eng'encho ya amang'ana intwe tweka tori igo mwari gwancha motokonye omosigo oyo wanche orwororo. Mancho murigereria bano buna kwachikire koigwa mobero nyarire koba kore ase mochari bono asigeta ande for 17 days korwa bariorete goika rero 17 days orusi bwase mochari ya kisi KTRH okaira na guchia ase mochari ya guchia nsemo ya keroka ere gari chuni omobero obekire bono ebiri yonsi eng'encho bakoragera na no barega iga esinka yago gaiga mbari koenda kibarua buna bagachikire koenda bwatang'ani lakini rende bono nabo togotena amo na barabo ase enchera eyemo gose eyende egera tonyara koba tokobasira banyare koba bakonyora omweso egere banyare koba bakoenia omogaka omwabo ase enchera yabe. Bono bokoba enamba yago ya esimu onde obwate kende nabo agokobekera onde obwate enchera aranyare koba gagokonya nabo agokonya onde oragwakera esimi agotebia ning'iche mbaretere nonye na emekebe ebere ching'aki na echiao. Asante. Namba yane esimu iga ere 07 95 50 20 50 Nandi nabo koyerore 07 95 50 20 50. erieta Erieta Kennedy Moturi Nyangaresi. mancho murigereria bono ira ribaga riao ria bene onyare koba gogotena amane amate iga banyare koba bakonyora omweso baeni omogaka omwabo ase enchera ya bene egere na barabo banyare koba bakoirana gochia ase ebibarua biabo banyare koba bagokora keri bagocha bakora egere banyore omogati obo okera rituko. Mancho murigereria nere momura omwabo Kennedy okabere tetusange nere naki okorokwa inche ngorokwa Patimira iga na iga enonga nonga ninche omomura okabere wenge bono bogotwerera ogosira kwa omogaka iga in brief na eng'encho naki buna yatekire long buna endugu yane enene yakwana musina bagete agasira korwa asirete twanyorire challenge chinyinge twanyorire emechando emenge yagerire yaretire obwaro obo mpaka bono iga omusa asirete chitariki 24 kera asirete mutinyu kare Motinyo Star okay kera asirete omusa oyo ntwamoirete mochari kero tumochari nakorete mpaka postmortem buna endugu yabatebi bono ekero akorete postmortem rende tokamanya ng'a amang'ana aywo korwa ase eserekari yaerire tiga bono twiranenga tochake koroberia amang'ana ya ogosira yaani ya okomoeni kwaye bono tokamanya kanyora ng'a yaya
naenda amang'ana narorora ayande amange mpaka ayande totamaete agacha gwatuku. Igo aywo naro twabere togwetera ase omochio. Mang'ana kia? Twanyorete ng'a koreng'ana buna omusasirete kare mochari iga aria, etwanyorete ng'a abanto bande ebatagete ng'a egento kiaye kemoeni. Oboremo bwaye bonyare bokomoenia chibesa kenyoro nkeru family teru chibesa oboremo bwaye bomoeni. Eywo nere echallenge twabere togwetera obwaro obo bonsi. Na momura bino nachika goteba ng'a mbarigetie koreta omonto bamonerie obore. Mbaretete omonto bamonerie oboremo, lakini rende ntwakanete twateba nonya na echibesa chia postmortem naichiganeirie nabo tokorwa. Chibesa chia postmortem nabo tokorwa mochando toiyo. Kumbe tari postmortem yoka bamineti, ebamineti mpaka nonye na omoyegoe tokabatebia sawa, neba na omoyegoe nabo togosaba bairi na basani erinde batokonye tonyare tokoeneria omogaka. Omobere norete iga nki kiabete? Omobere norete iga ekero twarwa chibesa chiabeire chinyinge mochari, tokarora rende ng'a tiga twende torusie omobere oria iga aria toche konoenia. Bono ekero twagenda iga aria gochia konorusia intwe tomaete ng'a mbarenge amo naintwe kwa sababu omobere oria oganeirie oche rituko ria Jumanne buna batebete ase DC ogocha Jumanne, Jumatatu oeniwa Jumanne, gose oretwe Jumanne nakoeniwa. Bono tichieti konyarekana, intwe bono togatiga togateba ng'aki tiga torarora Jumatano naki bagokora, tokanyora moroberi onde tokoreti ki, moroberi onde toiyo chibesa chiabeire chinyinge, tiga togende tomoii tomorete. Tokaenda, riria twaenda komoii twakorire kera egento twamoretire, riria twamoretire totaraikanga bagachaka koruta egari ya moimogetie amagena, bakoruta egari eywo amagena egabidi tokamoimokia naende tokamoirania gochia echuni, nabo bono akare echuni. Okobori kwago ase omogaso orero ase abarigeri baito ba bosongo vibes nkoroki ogo? Okobori kwane narenge kobori ngoria ng'a ase bono iga twaereirwe etotagete obokonyi batokonye tonyare tokoenia omogaka ominto. Oko nako okobori kwane. Na okwegena gwaito ng'a abarigereria baito ba bosongo vibes mbachia goteba amo na eamate yaino monyare koba mokoenia omogaka omino ase enchera ya oboikerano. Nachika goteba ng'a rero mwabwate omokutano iga iga kimambi na abakatikista. Naki batebire? Rero ntwabwate omokutano iga ntoigwanana ng'a tiga omoroberi ochake erinde tonyare tokoenia omogaka. Igo bono mwachakire emerogerio? Igo bono twachakire emerogerio ya okomoenia. Bono iga mobegete ekanisa ime? Ekanisa nere ime, bono ekanisa nere ime batete ng'a bono amang'ana ya ebimira bitigwe, bono ekanisa ekore emeromo yonsi. Ekanisa kegosoa amang'ana ya ebimira agotigwa. Amang'ana ya ebimira naywo buna koagacha enyomba bono? Amang'ana ya ebimira na okoagacha enyomba, na ogotuba enkoro eye chimbori, ebinto binga buna ebio. Igo buna embere eywo ere iga abwo bagotebi morie chimbori? Eye iga batete ng'a nyore na ebimira chimbori echi chikorigiwa, ntomaeti gose endabo gose emwamu, egere echa kong'wansu rende iga abwo. Emanye gotichwa? Emanye gotichwa. Bono batebire ng'a ekanisa kero egokora kera egento. Eywo bono nere etobauti ero? Eywo bono nere etobauti ero. Mwancho omorigereri bono kwanyarire koba gokoyaigwa korwa iga kiong'ong'i na omogaka onyare koba gare ase mochari emetienyi ebere erochi bono, lakini rende ntochi konyara koba tokobwaterana eng'ana eye toranyare koba tokorora ng'a omobere bwa omogaka onyarire koba gokoirana iga iga na onyarire koba bagakobekwa ase enyomba yaye iga iga ase enka yaye. Momura omino nateba ng'a ecourt order nere yabegetwe ase ecourt, ekoteba ng'a inwe moria bana ba omochio oyo. Nchabegetwe, eywo nero ekero okorora yachiete korigeriwa nchabwate nguru chinde. Nchabwate nguru chinde chionsi, kwa sababu ekero ogoteba ng'a bana abwo mbaiboirie abwo, igo nobwate obomanyigete, na ekero ogoteba bana abwo mbaiboirie abwo, igo naiganeirie ogoteba ase baiboretwe.
igo bono eywo njabwate enguru chinde chionsi Asekut. ase ekoti njabwate enguru chinde chionsi kwamana omonto nkogora ara abana abwo naki okobateba eywo njabwate enguru chinde chionsi Konya maumi nere bwakaneiru chiombe. mama nakanete chiombe kare Ah. mama nakanete chiombe naende mang'ana nde yogoteba ng'a taakanere tu ayuteyo naende ekero ogotagete ogoteba mong'ina oyo takaniri ng'o ogochisabire ngai chigochi igo bono amang'ana ya ogwakanera chiombe aro naerete naende kango nere okwana ebinto binga buna ebio tokonyara gokwana ng'a mong'ina oyo takaneri chiombe Tanga nere ogudimanda. Ng'akaneru mugakamanyi gotinde. kango nere ogokwana igo Ga ngwane na momoro mino rega igonde ase dagika ya mose ibere nere anyara ko bagagotwerera ekerengereri kiaye ande tore no kwegena ng'a nyasaye nachikoira ribaga bagoteba ng'a everything happens at the right time. Kono let we are believing that this is the right time nyasaye ngochi gokorare kulingana nokugani kulikuwa yachigete konyare ko bagokoreka. mbuya mono sana Thank you. Mancho muligereri ana momoro karenga. Omuro gatatu. O gatatu. Mm. Pole sana so musitatu mino. Na nakiokorokwa. Masamalitanga rukupita ukindo nyangalesi. Ngane yonsi piga na kia kwa enyorire nande na kia kwa affect. Ngane yangafa gitiri sana. Nyencho ya nimbwate family. Mpaka nitininje batagemete gaste yo bakora. Na kurugorori bagatu etu asora gukora ikibarua. Twabere moneke barua igikierire. Pole. Chibona gusabanga. Aya onde kabwata no ngasi endeiga. Na ntei nchigo kore nyencho ya bono. Gaste yo. Njo atu wabere mitinyi ibere ne gasi ne yabande. Monyene tagoenda ukonya. Ne family nimbwate omwana oyo mono musubati. Injategemete. Na isiko ga igoro che buna toreiga. Endonge yora akore kero tato minasirete. Mariria danaro. Tegendo ge yora akore yani ni. Ngona bere gasi ngo sana. Kera kobera isiko mambi marago babua irabua kinumweka. Abere gasi ngo sana. Na ndo maete ntwanya gukweru. Na beko be challenge tari gento muntu ngonarete. Ana ara makuria matangania beire gai. Kobori kwa gocha sabarire baitongoroki. Asa barire baito na ariko basaba amubwata bakonye bonde. Motokonya nondo bwata no engasiga. Atokonye nje twabere mitinyi ibere siko na chiga cyabanyene chierire. Atenga ngasi ya ma twara ko ni barua ebiga bya banyene. Bono bierire anyway. No twakira tusimu twatete ngo twabaganyire mono. Matangia yako ende mitinyi ibere. Bono barochenga tarike maene toko batei. Bono kasi arote no ndora twara bakonyi bonde. Abagwanja tokonye nje no kuragera ga kuturisi kurende. Asimo muntu oragere. Mitinyi ibere yonsi uroche. Abere gasi ngo no ngene ngeyoga. Ngete murigeretie mucho muroche bunore. Na ndo meta matanga karo mutigeire. E challenge na bere ngo sana. Na bono mutuga yanya matange tutigeire anyway tugaramike kerege ndo totere. Kiano ne mise yona bateba. Bata torikire lifuine 500 ejo. Moroche no torisiko gaiga. Eto singa itokori ikuru. Yona bere challenge. Ahora bata terenga echina chitakeire mise mai gocha. Mise ara na bata tetana intueche. Gare no bata achana toseni. Gare no amaseni na tigara no asenke ya itogai. One challenge ne yechi bese anyway. Ne chigasi ejo metara asime family bayo bugima bogendre. Ikina kina ko saba. Mancho murigeria bono kwanyare ko gukuigwo kubori kurwase amateye igana andenga no kwegena tobwato kwegena nga amateye igane chikonyora chinguru nande muchiko bamukubasira banyare ko babakonyora chinguru egera banyare ko babakoenya omugako mwabo oyo nyare ko bagakurara